Ntawm no yog kuv txoj hauj lwm ua qab thaum uas kuv khiav nram nroog los na. Tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab ntuj twb yuav los nag lawm tab sis kuv tseem yuav maj mus hu ib qho zaub coj los tseg cia, tsam ib ntsis tag kis nyuj tsis tau zaub noj ces kuv mus ua tsis tau hauj lwm os. Tsam no kuv twb txiav tau tag los lawm yuav muab coj los zoj rau saum tsheb li no es yuav muab xa mus tsev na. Twb tsis kob tsheb los haj tseem txiav tau muaj ntsis ntau lawm hab thiab. Muab zoj tag tom qab li no los haj tseem tsis tag. Nyuaj tiag tiag li os. Tes taw luv luv, twb tsis txawj tsheb los haj tseem thauj tej niag tsheb ntau ntau li no. Nej ntsia nej puas nrog kuv tu siab thiab os? Tsam no ces muab coj los zoj tag tom qab no lawm tshuav ib qho ces kuv yuav muab tshem rau tom taub hau no na. Vim rau qhov tias kuv txiav qhov zaub no nyob muaj ntsis ze ze ntawm kev ces tej zaum kuj mus tau thiab os. Tsam no ces kuv twb los txog tsev lawm, kuv pawg zaub tau npaum no diam. Tsam no ces kuv ho rov qab muab coj mus zom li no kom mos mos es mam li nqa mus rau nyuj noj na. Tsam no ces kuv zom tag lawm es muab nqa coj mus pub nyuj. Muaj ob tug nyuj tab sis mas ib tug nyuj sab tod lawm ces tsis pom, yuav muab coj los faib kom txhua nkawd ob leeg noj. Ib hnub no ces nws tso tau quav ntau ntau lawm thiab yuav tsum muab nws lub tsev kaus quav rau kuv. Thaum ub tej laus tias kom rau rau siab kawm ntawv thiaj tsis tau kaus quav no tsis mloog lawv lus, ib zaug no ces tau kaus quav los cov phooj ywg. Nyuam qhuav tau ib hnub xwb los cas tso tau quav ntau luaj li hab thiab. Laub mus laub los. Twb yuav tsaus ntuj los rau rau siab ua kiag kiag kom tag es ho yuav mus ua lwm yam thiab os, tseem tshuav npua kuv twb tsis tau pub thiab. Tsam no ces kuv twb kaus yuav tag lawm, tsheb no ces yog tsheb kawg lawm. Tshuav qhov no me me yaum tsis tau lawm ces kuv muab laub mus rau sab nrad na. Muab coj mus laub deb deb puag tod thiaj li os, sab sab hwm si lawm xwb.